Salah satu nikmat yang besar yang diberikan oleh Allah kepada kita adalah kalau Allah memberi kepada kita nikmat kefahaman yang sahih, bukan sekadar ilmu. Saya ingin mengatakan tidak semua orang alim memiliki kefahaman yang sahih. Boleh jadi dia knowledgeable, tapi doesn't mean dia faham the truth. It's another ni'mat. Do you think Abu Lahab and the gang itu orang-orang yang unlettered, orang yang jahil? Mereka orang knowledgeable, profesional dalam perkataan kita hari ini. Tapi doesn't mean orang yang profesional dia tahu what is right, what is wrong. Kerana itu nikmat yang lain disebut sebagai kefahaman. Ramai orang yang mengajak orang lain, nahmadullah, ayo kita kembali kepada Quran dan Sunnah. Tapi mereka lupa poin yang ketiga, yaitu kembali kepada Al-Quran dan Sunnah mengikut kefahaman para sahabat as-salafus salih, bukan ikut faham kita. Kalau hanya sekedar ikut balik kepada Quran dan Sunnah, ikut kefahaman kita, itu yang berlaku. Ramai masing-masing orang punya kefahaman masing-masing sendiri-sendiri. So, Qasim Ahmad punya kefahaman sendiri and the gang. Begitu juga Asy'ari Muhammad punya kefahaman sendiri. Demikian juga Ayapan punya kefahaman sendiri. Demikian juga Kahar Ahmad punya kefahaman sendiri. Kacau bilau. Jadi Al-Quran tidak lagi dijadikan sebagai standar untuk menilai is it right or is it wrong. Padahal Allah menamakan Al-Quran sebagai Al-Furqan. Nah, di dalam Al-Quran, kefahaman itu orang yang diberi oleh Allah Subhanahu wa taala ilmu dan kefahaman yang sahih disebut al-hikmah. Disebut al-hikmah, yang dinyatakan oleh Allah, wa may yu'tal hikmata faqad utiya khairan katsira. Al-Baqarah 269. Yu'til hikmata may yasha wa may yu'tal hikmata faqad utiya khairan katsira. Al-Baqarah 269. Sudah jumpa? Allah menganugerahkan al-hikmah. What does mean al-hikmah? Kefahaman yang dalam dan benar tentang Al-Quran dan Sunnah. Tengok, boleh jadi ada orang hafal Al-Quran, tapi apa dia faham? Dia tidak faham. Bagaimana saudara kita Azhar cerita kepada saya, imam di masjid dia Al-Hafidh, bila diterangkan oleh Azhar tentang konsep tauhid la ilaha illallah dalam Al-Quran, ada tauhid rububiyah itu dan ini, tercengang imam tu, ya ke, aku tak pernah tahulah, katanya. Al-Hafidh, dia alim dalam menghafal Al-Quran, tapi belum tentu dia faham. Nah, jadi di sini Allah menyebutkan bukan hanya wa may yu'til ilm, yu'til hikmata may yasha wa may yu'tal hikmata faqad utiya khairan katsira. Dan barang siapa yang diberi oleh Allah Subhanahu wa taala dianugerahi al-hikmah itu, maka ia benar-benar telah dianugerahi karunia yang sangat banyak. Tidak ada karunia yang lebih banyak daripada orang mendapat karunia al-hikmah. Dia tidak dapat dibandingkan dengan penilaian manusia terhadap harta kekayaan. Nah, orang yang hakim, orang yang disebut, yang diberi al-hikmah disebut hakim, wise, ya? Orang yang hakim, wise man. Orang yang diberi ilmu disebut alim. Tidak semua yang alim itu hakim, tapi orang yang hakim itu alim. Tidak semua orang yang punya ilmu itu wise. Ada beza tak antara knowledgeable dengan wisdom? Ada beza tak? Orang bijaksana dengan orang alim. Bahasa Melayu disebut bijaksana atau bijak bistari. Pernah dengar istilah itu? Bijak bistari. Ada beza tak? Para bijak bistari mengatakan dalam hal ini, ada lebih kurang ungkapan macam itu. Biasanya orang bijak bistari itu boleh difahami digrinya lebih tinggi daripada orang alim. Bijak pandai, bijak bistari lah, dia wise.
Dia boleh menempatkan sesuatu itu pada tempatnya, dan perkataannya pun mengesan kepada orang yang mendengarnya. Itu disebut orang al-hakim. Tidak semua orang yang alim itu hakim. Maybe si fulan itu alim, but doesn't mean dia hakim. Because why hakim? Sehingga sebanyak harus mengetahui tentang realiti umat. Cakap pun mesti memilih perkataan yang sesuai. Itu hakim. Sehingga orang tidak terasa. Kita akan mengatakan jangan, tapi menggunakan perkataan yang lain. Nak menegur menantu, siapa yang jadi mangsa? Anak. Menyindir menantu, itu dipukul anak sendiri menantu. Itu orang Melayu punya kebijaksanaan. Anak jadi mangsa, ya. Tapi bukan berarti orang Melayu menjadi deremen, tidak. Itu adab. Dan itulah orang yang hakim. Kalau tidak hakim, dibantainya menantu. Menantu apa engkau? Okay. Mungkin hantu katanya. Padahal minggu yang lepas inilah menantu emak. Sekarang kata menantu siapa engkau? Dia sudah lupa. Jadi sekali lagi bahawa al-hikmah bukan al-ilm. Di dalam Al-Quran juga ada istilah al-fiqhu. Al-fiqhu maknanya al-fahmu. Tidakkah anda pernah membaca surah 9 ayat 122? Tentu sudah pernah baca, kan? Qauluhu ta'ala a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa ma kana al-mu'minuna liyanfiru kaffah. Falaula nafara min kulli ta'ifatin minhum liyatafaqahu fid din. Ada kalimah liyatafaqahu fid din. Dalam terjemahannya disebut mendalami. Kalimah itu yatafaqqah asalnya huruf fa qaf dengan ha. Fiqhun, faqiha. Faqiha maknanya fahima. Al-fahmu, al-fiqhu maknanya al-fahmu. Fikih itu maknanya kefahaman. Liyatafaqahu bukan liyata'allamu. Kalau liyata'allamu agar supaya mereka belajar. Tapi di situ liyatafaqahu, tidak sekedar untuk mencari ilmu, menuntut ilmu, tapi mendalami. Kalimah mendalami dalam bahasa kita maknanya memahami, the essence of knowledge, isn't it? Tafaqquh, faham, punya kefahaman yang sahih. Kemudian anda pernah tak terbaca doa yang Rasul SAW berdoa untuk Ibnu Abbas? Allahumma faqihhu fid din wa 'allimhu ta'wil. Rasulullah menyebut faqihhu, ya Allah berilah kefahaman kepadanya tentang agama. Jadi kesimpulannya, kefahaman ialah satu nikmat yang lain daripada sekedar mengerti. Orang yang tahu atau mengerti belum tentu dia punya kefahaman yang sahih. Allah itu, kita pernah diajar waktu kecil, ya, doa sebelum belajar, yaitu Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Rabbi zidni ilma, ya Tuhanku, tambahkanlah kepadaku ilmu, warzuqni fahma, dan rezekikan, berikan kepada aku kefahaman yang sahih tentang ilmu itu. Jadi maknanya di sini faham bukan ilmu, tapi natijah daripada ilmu. Ada tak orang faham tanpa ilmu? Ada tu, aku faham padahal dia tak pernah belajar. Ini pasti gila. Okay? Jadi tidak mungkin ada faham tanpa ilmu. Kadang-kadang guru-guru pun kalau mengajar kita kan, faham tak? Kan? Bukan tahu tak, kan? Betul tak? Saya ingat aja waktu di pondok, ya, bila ditanya oleh guru, fahimtum? Jawabnya selalu fahimna. Fahimtum, fahimna. Jarrib lamma. Sampai jadi tiap-tiap kami keluar dari pondok itu sudah hafal ayat itu. Sudah faham? Sudah. Coba? Sorry katanya. Fahimtum, fahimna. Jarrib lamma. Okay. Sampai sudah faham, ya. Jadi yang kefahaman belum tentu alim. Semoga Allah memberi kefahaman kepada kita yang sahih tentang Al-Quran dan Sunnah ini.